Housing lapen Urban Affairs Ministry India Government Dipu Municipal Board of Swachha Sarvekshan anong e kapatur. Plastic bag, plastic cup and a pin pen manja mile circuit Gorkha along Sri Sri Durga Puja Katalon Kapangjang. Nurak Patuak Lamalong Kalitang Mangar Singh Terong lapen Jumi Rong Parpi Chikimo Men Pen Football Championship Angdong Kiti Mesen Pen Kapechun. Kardom Pinikarbi Prime Tama Birta Long Pen Nilisami Rani Timungpi. Tangti Pinikarbi Prime Tama Birta Ang Ton Pen Arjik Thak. Dipu Municipal Board upon Azadi 75 Swachha Sarvekshan anong ip apun lopu Housing and Urban Affairs Ministry India Government ingwaisi Pray Nipa Isiarni Delhi Rong Supialong no e Pazar Pontang long India nihang nitul along riangbong Karbiang lungarong supi Dipuan lo malom so porangbong kaching thur keprap arong supi Dipurong Supialong Mekarapai Suri Pokepen Lak Isiando Laswateng Azadi 75 Mate Troksike Prapo Swachha Bharat Anong E Dipurong Supiapan Housing and Urban Affairs Ministry India Government ingwaisi Delhi Rong Supialong Pray Nipai Isiarni Pazar Pontang Dipu Manja Mile Circuit Gorkha Arungalong Nonapong Sri Sri Durga Puja Katalona Hot Plastic Bag Plastic Cup Hei Hui Pen Cepahelosi Isi Ro Memea Sai Paklangpo Puja Committee Pen Puja Esek Monsam Kapadoji Apan Seng Mera Bang Abang Pubang Piatum Kelang Pangcingar Puta Kedeng Tek Damlong Dipu Manja Mile Circuit Gorkha Arungalong Plastic Bag Plastic Cup lapen Plastic Abong Hei Hui Apan Cepadisi Sri Sri Durga Puja Katalon Pangjang Wasonsi Teklong Puja ke Cheng Pen Ki Jut An Beng Pan Awe Pin Pen Monsamamo Kapachun Jia Pan CCTV camera Aketer Ahor Mukewara Dimta Awar Sai Bipo Pre Nipa Hini Arni Saptamia Jamekalong Durga Arnam Pipen Ki Jut Un Ea Hirjume Kilong Jiapan Durga Arnam Piangno Melur Metek Lapen Theisere Thekumbong Hei Hui Pazerpon Laso Durga Puja Katarona Long Ningkan Wanglak Ningkan Wangchor Reng Dok Reng Nipen Kedo Kethak Long Jiapan Pura Manja Rong Supi Rong Be Rong Thak Arat Pen Chenglok Dipu Rong Supi Araratum Adowana Long Paledam Rinti Jutang jubat an sose kapachanji mate kapache thangji aphan aningkan wang tame hawar Karbi rusunim so rongaje nang talon bomwang bomsi piningkan ke thomkep angdeng nang pleng tanglo Thomkep angdeng hawar Karbi rusunim so rongaje jirikindeng hempumukrang pathuak lamalong kapadopon pini aprangsi Karbi Cultural Society jirikindeng aro ameipu Babu rong pipen KCS alama kangthur ponapi kachikimu angdengta klempon Pining Thongkep angdeng hawar Karbi rusunim so rongaje hempumukrang pathuak lamalong kachetong tirikam ameipu singterang pen kapachini pon atengke katur kawe Karbi jutang asong song narkep mukim e sanchom ame rong chejeng sanchom ame kangrong be sanchom ame jirikindeng sanchom ame Charchim sanchom ame taseng sanchom ame hijung langso sanchom ame lapen mukimbi sanchom ame yatum chetong dun pasi pachinipong Karbiang Long Autonomous Council EM Rina terang pita chetong dun si kejui kapathuang kong ingpudun EM Rina terang pipen perang ketuma phan kapachinipon atengke Pre Nipai ke Thom Arni Karbiang Long Autonomous Council as EM Dr. Tuliram Monghang Tami Jirikindeng hempumukrang pathuak lamalong nang humriji pusi pachinidun Nali aprangsi Karbiang Long arara tumpan kapachini la poilo non la bangsu ing ding thomkep hawar Karbi surim somai dak jirikindeng long hempumukrang kapathuak lamalong non ni dak dolo lasi la bangsu
Itu Karbi yang long atau kan lah 26 long yang korat constituency long lah bangsu awal Karbi risunim surong aje along mili tak hempu mukrang lama long sido orang tu pencing kita jangan itu pun akan nih bang kuna suah unit pen long nang itu nggak cepat pan cekik pen lo mah oh terjuru lo lah lo Karbi yang long ada tetap ke laki rong kitong lo lasi ayunitin pen dak jadi kendeng hempu mukrang patu aklama lo ayunitin pen si non rong kitong porno lo so pen tangking porno lasi katu ko benini kami labang su hawar Karbi risurim su rong aje lo nang sitong dun ara tung kami ni pen kardom labang su kardom pajir lo lasi non labang su ni ko mangbong sitame labang su rong aje kapatu along bate iklem ponjia long nilihin kami labang su hitu behang lo ini nengkan suri ini ko ini nengkan deng thongkap Karbi abar salim sorong aje jirgen deng jongsa henten pini ke jeng silo asih mon itu ma isia salamai ta mai puben hospital la sinon program baganon la ile tumka cingon nai jam ni sangkirina terang pialang li nonang li ecolong la sinalang li nang li lo program bang ta mane pangceng kon hit ko asinon pini bang ke jeng silo la sinon laso ki ceng sialong pen ja mek long bang ke mesen besitin pam lo la pining dan hongkap awar sun turun aja long juni narkat masih tong do juni narkat betul ta alang itu la Karbi pindeng support dan final tum final mesen pen si tong lo la pen alang itu non la cepat long ta item doan ta cepat dun thelo mata ka petini और लालो पिना और काय बाजी ini reng beng por lada ku Karbiang long kelas council ini to kado we cincin nai ini kita nai ake hai dokter kita nak sar pina bang ini dan allo kodang gunji MP Horansin desa bahkan MLA cuma sebenarnya dia bisa kita itu pina ada bahkan ini deng kongket dari seluruh ngaji siswa cepatnya long sami atau gawe hal sami dan juga terjinhon korting kempanan sami alang itu jelau itu kongket ko sini yang bina sekali langsung cepatnya yang deng budgetik ya dan juga terjinhon partit lam lum nate ilutun pinangan ilutun kar dan bang ilutun badak pinangan asonse kon ji dotit lasi pini ban keceng lasi ditanga cengmon dilikor te mari lepen tik mari dengan stame badak min kan thong deng thong kep pi pleng me long se me long tun kadu we stame akama sai ong dung dos stame chiro pensi la hai ditang bat kacharli tu nai kenang sop la pen ke tektikan stame kachar li ni kenang sop la pen hala ke tektang mum stame alang itu stame la dak kacipati porji pam alang itu ngal stame la dak kan ke bengit tan ri pin dia pasti anam lo tapi ini kan Tangtinan malam Zoparapan Birta Mo Ington Ixna. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্জ জুচ বাইদি বেটো কমলাটো খাইছিলি না আনাৰসৰটো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্জ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্জ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক কাঞ্জ জুচ Birta Keme Durga Puja bumper offer Seatel Electronics Bokolia near bus stand Nangli Tomadak TV fridge inverter washing machine hei hui long ekji Lapen Durga Puja bumper offer Nanglitum 24-inch LED TV 5,190 pen long ik. Lapen Nason Taksi 32-inch Smart Android TV 8,600. 43 Lapen 50-inch Smart LED TV 13,990 Lapen 24,990. Lapen Nason Taksi 150 battery plus luminous inverter 14,990 pen long ekji.
Lasi humri ignon contact number 9365032872 lapen 8638198316 lapen 8812053818. Dihena mo phit put hot beer ta long wang tweak long. Karlitang Mangar Singh terong lapen Karlitang Jumi rong Parpi Chiki Momen pen Sil Dharampur Nurak Patuak Lamalong Football Championship Angdung Kiti Mesten pen Kapechun Pona Berta Nangle Angdung Kiti Kapatu Chengchia Prang Karlitang Mangar Singh terong lapen Karlitang Jumi rong Parpi Atamapan Kachiki Mo Amilur Kaisi Minute isi Kachiki Mo Por Patupon La Sopi Sil Dharampur Punurak Aterana Hinpen Ritnong Chingdi lapen Chong kita makikan hehuita paklangpon. Angdung kiti kapatuar ni denarong nokbe FC lapen dipu jirpo chingri FC atumang bongsi patupon. Laso kapatuar lo nokbe FC atum kapatu kithek mujorajok angdung kiti kapatu chipahai ponsi ke hayano e sika story phokep lapen jersey set chipalongpon. Lapena dun tuanong e dipu jirpo chingri FC atum tatangka suri thomke prapo lapen jersey set chepalong dun. Best goalkeeper anong e Rajesh Terang, highest score anong e Mukesh Temo, best defender Carvelson Rongphar lapen best player anong e Kelvinson Gate atum ahin pensi chepalong ponlo. Angdung kiti kapaman ponalong Manpeng Aluhia Manpen Mahamaya Constituency VDC Chairman Rajesh Teron Nura Club Amepu Barim Rajib Timung lapen Nura Club Amepu Bordili Teron Pen Chenglok Penangan Kethe Keding Atum Setong Dunsi RDP Dun Nura Club ahin pen nang litum kadobe media korti tumhan padak nang kiumri theka ponan tuman churo parlo lalo nilitum labangso ake patupon lake Karlitang Mongol Singh Teron lapente Karlitang Jumirong Parpi elang litum men pen pachera pet pen sini litum labangso tournament bi ponlo peneng la 2022 ning kan bangke lasi pini an bangkang dung giti lo setamini litum la 16 pen ke pangcheng pon padak ni litum long teaming koi rahini an participate dolo la teaming koi rahini ke participate ang bong pen lang mesen ilitum thek ponong lo la pende pini la angdung giti long ta ilitum pini thek ponong lo je upo tem chitame akhela mang lang me pe isia bangke lalo we nok BFC Jangau la pente isi bangke jirpo chingri dipu alang litum mang bong se pini patu pon lo alang litum pupu ke thek sera joine pumni ke patu hut chipi pon lo setame api ang tara banglong lesi ilitum tiebreaker pen NC sari 4 pen nok BFC tumche pahai pon lo allo je la sinon ke bangji we kimi tuman nilitum Nura Club hin pen la so ke organize bangke ke mane ke thek nangji ili tumo somarta jong se aning do liputang te lai long pen lang pon pen charli ponang ko pula so over sai ki pi bansi nilitum donar tuman chingki damlo nasila donar tum nilitum phanang pi pen pini la bangso opportunity nilitum kadoko e phan pilong lo kala bangke football pe nakap break akhela ta nilitum long isi facilities bang asa po kang art cherson che thek long sitame jongsi Karbi long ton mas council ke thik ding tum jong se nilitum phan nang cherap nang che todun pulo tangte non ke dotang nilitum long ki kim ham indoor stadium labangso nilitum long asapo condition bang heno chet la poson si do la sitame ni tum indoor stadium game ki bi ponji pan ka chisik do nilitum non ke bangji la cheklo jon jonia philo pulo tangte nilitum badminton tournament bang ki bi ponji pan nitum prepare kon bom la sila support bang mo apor nang le rokosi nilitum thek konong ko ke hai long de tum ke jong pon pline dojo nilitum yem ke hai local silo by nilitum Karbi Thomas council yem Sir Lun Singh Tron aphan ke penong pipon alo la pohen lo nilitum phan establishments of sports complex mate smell gallery la so lo la pen field development la pen upgradation of mo pen li hala so ahem rongrang si pulo indoor stadium la so ahem rongrang asa pon nang upgrade pen nang semar pipui renovation ang claim pilo tenili tum indoor game bang keni tum smoothly conduct long po halo lapente immediate constructions of ladak nili tum high school long bang asapo kacharli ahem long asapo kemi me der sonsi chethe konong lo building mokhala se building mokha bang nang semar pinang po lapente ladak ke jongpon isi do tulang constructions of pakka road la non li tum ke chala towards tame
mepar federation lo la se laso abang na semar pi konsunang ko lapen medical service nilitum la son pc jong ponchon nurak lapen mangke medical nilitum long sub center resido Sudrompur sub center plus sub center lo nilitum ke soge chelangia phan la especially la konger chupathe bo matum akelo ke damoni ladak weekly pen akachelang budbarani ni la sonson ke bang do sitami ladak akachelang nurse tawe lapen compounder abe lamang sinilitum la solo ke jong pon bangke compounder bang inut permanent ni pipen nilitum dak sung pekrang men so that emergency fund bang nilitum dak chelang abar side do sonte sinitum mathal sila solo nilitum jong pon lo lalo nilitum ki thik pon binong bang ke donor dum bang ke 30000 lapen 20000 winner bang 30000 lo runners bang 20000 pulo sitame chu opening a hot yam sar apor chen penang che tong dun long lo ajoine masi nilitum phana ko puthot 20000 alang li hin penang pidun tu si pini nilitum suri phoke ban pajir pon long lo winner bang ke lapen plus ako runners up bang sitame alang le sob nang ba dun che ajoine pe masi nilitum 20 din 30 pilong lo lain lo Balipotara havar maloma hidi piningkan le thota arve ke jangkang arajok saikati ki aradatum ke etang asok kacorot long le rejia song sido ke damtang aning kanta hidia long lang ka vedarajok balipotara kang penang an adi malom sai chote ki donang nak taposong sido peningkanta la soteng pulote so kacorot long jia phan aradatum aning cepat hedam de pining ta arve pu kamatha tomke hidi sok chu idungang bedetlo sita aning tipathe pen sok chu idunatom akia da chipadang pen sok chu enak asonsi nang man lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen kopitong kamatha jini lake muapor si thangpo tang te peni Karbi prime to mabirta bangkila pansi kangton iklo 2 metak me kurang thu